Si Peter di topi ni sungai. Adong ma anak sikola sada na mo gowak si Peter. Tagdao do si dalanana ganup ari lao mok sikola ay sapal nedo hola kolang ni hutana siyan pok sikola na. Ia lao iba na mok sikola ikon say boluson na do sada sungai na met maselomodo kohana pa bege suara ni aek na say mok hasak lao dopak toruan. Jadi di nasadari hudun masih Peter di topi ni sungai gabe di dogma. Tu dia ho ale sungai senama bau roho dang magadia ko nanggo satokin. Olo tutu ninda sungai ikon mabau do au tok tong sian dolok tutoruan dang tabai magadian. Ay poso jala met do peau ay naing lam magodang lam bidang lam bagasau asa gabe batang aek na bulon. Iya ho Peter tu dia doho dinna sungai. Dungin na si Peterima na naing maksikola do au ay poso jala met do peau alai naing lam magodang lam pistar lam bisukau asa gabe halak na hasea. Atong ni na sungai dos to pangalaho ni lauta. Ringgas be mahita asa sau sakap ni rohata hipas be mahita.